अस्सलाम वालेकुम मेरे अमीर दोस्तों। आज का व्लॉग इंडिपेंडेंस डे है तुर्किया में और इनको 100 साल हो चुके हैं। 100 साल हो चुके हैं इनको आज़ाद हुए और ये इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। Nilüfer komşumuz, Bursalılar, hatta Bursa dışından gelen misafirlerimiz de var evet. Lütfen kortejimizin önünü açalım ve o büyük kalabalığın alana ulaşmasını sağlayalım. Okulda defteri ben sırama ağaçlara yazarım. Okumuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım. Yıldızlı imgelere, toplara küfürlere En güzel gecelere gül aklım yine yazarım. Havalara dönüp kuşlar kanadına ötede değirmene yazarım. Yanlış patikaya seyirip giden yola ışırır senanı atayım. Dedik ya şarkının giri. Bir coşku var burada. 29 Ekim 2023. Sesimizi duyan tüm komşularımızı etkinlik alanına bekliyoruz. Hoş gelişler olan Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri. Ölmez benim Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, oradan ayrı düşmez bile. Duyan tüm komşularımızı davet ediyoruz etkinlik alanımıza doğru. Türkiye'nin en kalabalık 100. yıl kutlamasını gerçekleştireceğiz burada hep birlikte. Yan yana, el ele, kol kola tabii ki. Bugün bu kadar büyük bir enerjiyi oluşturmayacağız da ne zaman oluşturacağız? Dediğimiz gibi marşlarımızı söylemeye, değerli sanatçılarımızın şarkılarına eşlik etmeye, burada hep birlikte bu coşkuyu yaşayıp kenetlenmeye geldik efendim. Ne de güzel yaptık. İyi ki geldiniz. Sesimizi duyan tüm komşularımızı etkinlik alanımıza doğru davet ediyoruz. Bugün mutluyuz. Bugün gururluyuz. Biz koskocaman bir cumhuriyet ordusuyuz. Atamızın en büyük emaneti. Coşkudan
Sinemin ileride biz de atam. Senin izindeyiz biz. Yollar kilitlendi. Her geçen saniye sahneden baktığımda daha büyük bir kalabalık burada toplanmaya başladı. Gerçekten bugün çıkaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. tarih yazacağız burada hep birlikte. Şu anda caddemizde var olan tüm misafirlerimizi alana doğru davet ediyoruz. Yerlerinizi alın. Yüz binlerce kişi geliyor. Şu anda beni duyuyorsunuz biliyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bugün hep birlikteyiz. Cumhuriyeti sonsuza taşıyacak Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Burada toplandık. Yüz değil, binlerce, on binlerce yıl yaşa Cumhuriyet. Hoş geldiniz yeni gelen misafirlerimiz, seslerimizi yeni işiten misafirlerimize. Hoş geldiniz diyelim. Şu anda yürüyüşte bulunan yüz binleri sevgiyle selamlayalım. Balkonlarında, pencerelerinde bayraklarını sallayan abilerim, ablalarım, kardeşlerim, annelerim, babalarım. Bugün hepimizin günü. Bugün hep birlikte yaşayacağımız bu büyük coşku tarihe geçiyor. 100 yaşında Cumhuriyet, 100. İyi ki bu topraklardayız. İyi ki bugün bir aradayız. Yaşasın Cumhuriyet. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Şu anda konser alanında toplanan insanlar bak ne diyor? Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak Cephet Paşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak